Achomsa sak hamya wngwi kwlaimani koktwma kasawi phaiphio. Haini hai haste Assembly Speaker Biswabandhu Senni koktwmani bisingtwi sai manjakha, train bai Dharmanagar bwkhago thangwi tongmani jorao phasalni sanja jorao washroom o thangmanino achomsa kha lengwi kwlaiwi paimani koktwma tei abono sak hamnago puilao twlangra kheno sai manjakha bokhorogo thwi buthukmani bagwino omo hai wngo. Tei abono dakti dakti operation khaina bagwi chaitokjagwi tongo. Abono koktwma khwna khorokha hwnkhe no haste montri bokhorok Professor Doctor Manik Saha thangwi naiwi kha. Tabuk jora updates koktwma sokphaiya kho Biswabandhu Senni wngwi sisamani. Operation khaimani ulono sai mansinai abono koktwma.